Ante phi na korjang ko bang anlo nangning dok pinso do ke. Ne, abi, lai ni vet phan na. Than ta ba ma. La nang phan na. Aning ahang tu ke bang ke. Bang. Yo guys, nangtum risomar lang ma pu comments along arju arti sar marli. Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Lindok Richo. Lasi pini abangke neli hem si do, neli patumi si Guwahati pen vang. Lasi pini abangke nanglitum hem a video si nanglitum theklongpo, lasi nangkelangdun abang pajut thornon. Lapen neli hem nanglitum chini lapo, lapen ne family bang an ma do nanglitum chini lapo, pini abangke hem a vlog si selampo, lasi kelang pajut thornon don atum. Pia. Kam selet le tan yo no ni. Au korjang ko an selet. Au korjang ko selet tan no ni, selet le tan yo. Khuli ke chamlo. Yo. Selet le pik lasi. Bang yok sita di, korjang ko ilu ka selet. Sape marlup le de selet le. Ante nangmen le Teronpi kelok kali ma? Ne men Teronpi kelok kali de le, Kareng Teronpi. Ante pi apot ma Teronpi kelok pu nanghang pre? Ba risomar atum ajir chihuhu nanghang tap pon le. Ta nang ban loi lok aphi di non ta. Yo, sep sep le yo. Yo, ning lang sulu. Na, tela chupa pringting aphan ne nang dovai chuning ende. Ha. Nang an chuche de ti polo lake. Kasarpi le oi. Kata leng le lo. Pilon tela vang bor ke ho. Ok bu. Kali kapangkli lo, kam klem ong polo. Ok, oi lake yo. Oh, kali lo. Kapangkli polo. Ante phi na korjang ko bang anlo nangning dok pinso do ke? Ne, abi, lai ni vet phan na. Than ta ba ma. La nangphu phan na. Aning ahang tu ke bang kep. Bang kep ha. Anta la nang bang nangning dok dunde pi alo bo. Lai nurvet phan. Arji lang mi o ma ne theklong lit pinang eh. Nangphu he. Bang photo chi uthai kang ke ke. A photo ave di. Ako eh bang ri kong vet vot chot po hai bai re ya. Non pa he merok ta bang throk bak do he nephan aning na ha. Ko la nephu thilot pen he. Thi ni ni hala na ong tum do o si. Di thip thak thi. Narji lang mi o le phi. Na korjang ko chisu ui bong ta. Ne chisu. Aphrang e kopilo kachingthang thang e. Non son pini pekok chingthang lap le bu aphrang e. Ne ke pini pe man ko. Nothengpi chithon po. O korjang ahut he. Pini pekok non son chingthang lap lap le dei. Pini van kok ne chungki. Achuli da ta i e aphrok ta chingchoi se. Ne pajang reduk o le po. Ante aphrang e ante non nangtum e chete bok her re kachingki koson lo e pu chetong lok ahut chot po bo chingki lo ingke. Ha. Nangtum he chetong lok ahut chot po bo chingki lo ing pu aphrang e phone ave ke. Ave. Ante lo koson lo kachingki e. Itum ke ajir chihu sokorot. Lason ahutsi chetong cholo di. Rikino. Ini hore chetong telu bo chingki ek telu bo. Telu. An non ahore phone lahai do mati. Ante lapu ha Diphu along pen pu netum nathu koson lo kachet chingki ki lo bang tu. Komatum. Kali bang yok pusita ha pu pen ta van van do mati. Anke koson lo latum arji chetheklong le pin le koson lo chetong long long e pu. Hala ba ini hilu pen le chetong lok. Sita hala kene PCBL along, Chomangkan along, lahai hui, arong aje along hedi. Chetheklok po aning chedok. Aphrang e lapu ephong chetheklong pen na ahokpet aning chedok thek di. Non e, non ahore thekthe lo phone dokok mati. Hello pulote nonke. Dak chetong nang te nangtum akai ke son. Itum e kali. Mo Chojun along, Choku along, Chomangkan along, Achakekan along, PCBL along. Lason ahut cholo di. Na na lo. Non ahore ini ahut ta chetong o mati. Ete ni nang Chingki ingtung ong pulote. Mo laso ahut pudunpo nang ta vangtha dei te vangpo la na. Kove aklim somar dopik sita pini ne bang bari nangchelanglo. Jo ladak osomar atum football kapathu atum bang. Lapu bari arlo ball bang nangtur chokpo pare laso ball nangkehum bang ke jo. Pai bang nangpahingno pi laplo don atum. Kove aklimso dopik an jo. Sita chainong cho-etpo non ke ningkreng chainong lahai ke non kelo apor pina. Sipai bang ako chingkai thu nanglipo jo. Pudun sita hingno daklo bang osomar atum si khela lama. Jo, akithitang ateng lo. Kutu. Bang nang ke ning thili ma. Sak re ne. Ta. Ok tire, an tire, amethang kachubo. Kithitang ateng lo jo, mege jang kre me. Duki. Aphi ta avelo. Kachai. Pai ta avelo. Ahemphu aphan chepang-o chot. Tumi, tumi, tumi. Tumi pu hangpo. Hala ke nephan oni pu son si arjulongpo nang pai thak un ser ti. Tumi. Le. Kereng me-ong lo jo, arniso chingtu. Oni pu son si arjulongpo thak un ser ti. So guys, pini a-video abang ke la-an chotlo. Lapen langmesen pulote nanglitum like, comment ta pinon, lapen subscribe non, akimi atum dolang pulote. Lasi pini a-video abang la-an chotlo, dome thakme, kardom.